Hi, I'm Anna Hunter from Belgravia Gallery in London. We've been dealing in Nelson Mandela's art for the last seven years. Come and see it. We were in New York in 2002 exhibiting art by Prince Charles. At the exhibition, we were approached by the publishers of artwork by Nelson Mandela. We had at that stage no idea that Mr. Mandela had taken to drawing and uh, were amazed at the wonderful pieces that he'd produced. we were asked whether we'd be interested in launching Nelson Mandela's work in England, and we were delighted at this opportunity. A few months later, the first pieces by Nelson Mandela arrived at our gallery. They were very colourful, Bright, um, had lovely words that Mr. Mandela had written, uh, and they were images of Robben Island, of places that had been quite painful to him, just brought to life with wonderful, cheerful colours. We were just thrilled at these, and when we launched them, they made headlines around the world, and we had a queue of press looking at them. A few months later, my daughter Laura and I went to visit Mr. Mandela at his home in Johannesburg. And that morning, we were greeted by Zelda, his assistant, and uh, we walked into his dining room uh, and saw this very famous man. Uh, and he was very charming, and he asked us about um, our business. Um, my daughter had just got a new Sony camcorder and uh, said to him, Mr. Mandela, would you mind if we just um, filmed you signing some lithographs? And he said that that was fine. Anyway, that morning was um, really significant for us. We uh, chatted with him for about four hours while he signed uh, some 400 lithographs. With us were his lawyer, Mr. Aob um, the publisher, Ross Calder, and his assistant, Zelda. That morning, too, we saw drying um alongside the city a number of um handprints that he had done that morning one of which i noticed had a shape that looked a bit like africa in the middle and we remarked on this and and joked L later on that piece became very famous it was called hand of africa and uh, was reproduced on the front page of the london times We had a very genial conversation that whole morning. He spoke animatedly about the Queen and how he calls her Elizabeth and she calls him Nelson, about Mrs. Thatcher, who um, sends him medications from time to time, uh, about Prince Charles praising him for all that he does for his charitable work, and of course about the late Diana, Princess of Wales, who had alerted him to the nature and scale of the problem of AIDS. Mr Mandela told Laura and I about how much he loved doing these drawings and he said he joked that he would like to be a full-time artist when they finally let him retire and he also told us that it was much easier to draw than it is to write books um we said farewell and we were asked to come back to South Africa a couple of months later To attend the most memorable dinner of our lives. It was actually on Robben Island in the Games Room that was restored, especially for the launch of Nelson Mandela's lithographs to the world's press. Mr. Mandela came in by helicopter and he spoke about his paintings and how much he enjoyed doing them. And I also spoke about how historically important and interesting these pieces are. Mr Mandela sat with us and our clients at a long table and um really enjoyed the evening and the celebration of his art. With um all the publicity the lithographs were incredibly successful. They sold all around the world. We were very moved when we met some of uh, the people who had been very deeply affected by Nelson Mandela's drawings and by what he'd written about them. Mr Mandela's signatures started in this corner uh, and then as we got talking and talking he um moved his signatures up and up um towards this wonderful image which is the inside of his cell on Robben Island and notice he's coloured it in lovely bright colours and not the awful miserable grays that are actually there another favourite one is the lighthouse and this Mr Mandela wrote of it he saw it as a symbol of hope and um, not of oppression uh, of the tyranny of apartheid and again it's got wonderful bright colors a lovely mauve um, not at all like you'd uh, see actually on Robben Island and lastly um as, as a favorite iconic piece of Nelson Mandela this fantastic drawing which shows The bars of his cell that he must have contemplated so often. And instead of looking across a bleak um, courtyard on Robben Island, he looks towards Table Mountain uh, and this gulf between the two places where he was and where he'd like to be. He's painted in a, in a very bright green. So, this is an extraordinary piece with very vivid colours uh, from such a dreadful memory. So we really admire the work of Nelson Mandela in this gallery and we um hope that it will be appreciated and hang in museums and galleries all over the world.